penodol, snotchar y croen, dynged fennol, snotchar y croen, ddoniol neu ddifrifol. Hello, croeso I wpla Bobby Hawk 2, bore Sadwrn Awst 13, felly 8. 88. 88. Wpla 22.88, yr 8fed fideo yn yr 8fed mis. Felly, mae Caerdydd yn chwarae, gadewch ni ddarparu gwasanaeth. O, mae Caerdydd wedi sgorio, gadewch ni fynd draw at ein gohebydd. Come on. Na, dim radio 1. Come on, tonight. Oh. Radio Cymru hwnna. Ble mae'r gêm? Celebrating 30 years of the Cymru Prem as Romeo gets pulled down by James. Do you know, yeah, that was going to happen because Romeo has caused him all sorts of problems. As is Collins at left back, he's got forward, but not just when he gets forward, Rob, his decision making is really good. Boy, man. You know, if he can put a ball in the back line of Dermot, he'll do that. If he feels it'll be better just to come out and play the easy ball, he'll do that. He'll pass it on. So at the moment, he's enjoying himself and he hasn't been tested too much. Behind him. Oh, boy. So Cardiff free kick, a yard in from the near touchline. Right. In front of the grandstand is one man in the wall. It's Scott Hogan about 5 yards from the left corner of the penalty area. It's a curling cross in. Wpla. Will Phillips keep it in or will he let it go up for a throw in? Actually, he couldn't keep it in anyway, and it's a Birmingham throw. So 1-0 Cardiff lead. Jaden Phillips, his last goal actually was on loan at Stoke last season, and it was against Swansea City. Oh, gwych. Mae Caerdydd... mae Caerdydd wedi sgorio. As Jaden Phillips and Bidace. Nôl ni at Stods. Geiriau. Ganewch chi glywed y nodyn yna ta, hyw? Geiriau. Pam na ganes i geiriau diwyneddol. Dyna pam nes i ddim canu. Geiriau. Dyna sgil effaith canu yn 1994 gyda band heavy metal thrash. Collais I fy llais yn llwyr, ond dim ots. Snotchar y croen, dynged fennol, snotchar y croen, ddoniol neu ddifrifol. Diolch am yr hwyl a'r helynt, sathriolion unigrwydd dan droed, edrych ymlaen a diwrnod y presennol, cael ni i'r dyfodol. Bradford City against Newport. Addysgiadol i'r wyntog braidd, a mor flinedig gyntaf y cwestiwn ar y daflen yn barod neu yn y blaen, a'n sgrin electronic bod y deddle a senedi yn ddiwygiedig. Mae tlodion ar y stryd ar y chwilch o'r glon yn anweledig. Dwi'n datgan y ni gyda ddysgenni gwybwynydd neges yn y benydd. A dyna lle stopio ni yn y rhaglen 86, wpla 22.86. Stopio ni fyna oherwydd roedd y brain, nid y gwylanod, ond y brain yn ymosod ar... Roedden nhw'n ymosod ar finiau sbwriel.
Hefyd tu allan ar y stryd, roedd yna ffridge oergell sy'n bellach wedi diflannu. Dydy e ddim yna. Ond mae'r cwt glo, roeddwn ni'n gobeithio i fod yn mynd i gael ei gipio gan bobl sydd yn gwerthu nwyddau metal. Mae e dal yna. A dywedodd fy nghymdoges, hai Beth, dywedodd fy nghymdoges, beth yw hwnna tu allan? A wedi mae'n rwy'n ymddeheirio, fi yw e, fi sydd wedi rhoi yna, neb arall, fi sydd ar fai. Ffodus bod ni'n gymdogion da, neu bydde hi wedi dweud y drefn ymhellach. So, just chill, Hill, just chill. So, dyma ni, wpla, mae Caerdydd, na gadw chi up-to-date efo sgoriau Caerdydd. Y sgôr ar hyn o bryd yw mae Everton yn chwarae hefyd yn erbyn Aston Villa, 0-0. 1-0. Gadewch ni fynd at y radio i gael bulletin. It's gotten a little bit late, but his movement's been good, and his movement is causing the centre-half's problems, which is allowing the Cardiff midfield to dominate. So, Rob, I could tell you a lot more good things, and I have to end with this because it's forgotten. They are working their socks off, the Cardiff City players, out of possession. When they can't get near it, they're looking organised. Keon Etete, of course, is waiting on the bench, and he's 6 foot. Dwi'n hoffi punditry angerddol, gonest. Mae hwnna'n wych. Gadewch ni fod yr un mor onest ag angerddol ar wpla. Wedi dweud hynny, mae fy sedd newydd gael ei leoli. A nawr rydw i'n... Wedodd Mrs P sy'n gwneud ei wyneddi ar hyn o bryd, ei hwynedd, lawr yn Rwbeina. Wedodd Mrs P, ti'n edrych yn smart, ti'n mynd mas? A wedi si, ydw, gyda ti. So pan ddeith fi nôl, bydd rhaid fi orffen y rhaglen. So ewn ni'n syth at... O na, mae'r llyfr dwi eisiau dangos lan loft. So gewn ni chydig bach mwy o'r gan. A gewn ni chydig bach mwy o'r gan. Diolch am yr hwyl a'r helynt, sy'n sathriolion unigrwydd android. Edrych ymlaen at diwrnod y bresennol, camil i ni o i'r dyfodol, mewn oed. I gyd yn mynd yn hen, boys. Crysia. Addysgiadol. I'r wyntog. Mor flynedig. Atebion ar y daflen neu yn y blaen ar y sgrin electronig bod deddfe y Senedd yn diwygiedig. Mae'r clodion ar ochr glo yn anweledig. Dwi'n datgan yn unig ar ysgenni neges ar y bebyn a gwaith Maberdeen. Dwi'n datgan yn ifydd nad oes gen I gwylydd yn neges yr ofengil a gwaed Maberdeen. Reit, dwi eisiau ymelaethu ar hwnna nawr. Nawn ni chwarae gweddill y gan nawr tra bod fi'n mynd I ôl y llyfr. Pierced for our transgressions. Nes I addo bys ni'n darllen y llyfr 2 wythnos nôl. Dwi ddim wedi darllen fwy na 2 dudalen. So dyma her wpla 22.8.8.9.8.8.9.1.892.893 ac yn y blaen. Di hwnna'n neud synwyr? Ydy, bydd rhaid iddo wneud synwyr. Cos allai ddim mynd allan o 8 oherwydd mae dal yn fis Ebrill. O, boes bach. O, boes bach. Beth sy'n ei ddigwydd nawr? O, boes bach. O, dwi wedi symud y bwrdd a mae'r CD wedi jumpo. Addysgiadol i'r wyntog braidd, nôl y wyneb cyntaf
cwestiwn ar y daflen yn barod neu yn y blaen ar y sgrin electronic deddfa a senedd yn ddiwyd mae tlodion ar y stryd ar y chwech o gloch yn anweledig. Dwi'n datgan yr un ar ysgenni y byd neges yr y byd a gwaith mag y dyn hoffwn yn wylio bod angen y gwylio bod yn ddynad i hanner y ffordd a lliwog os oes rhaid i'r genedd yn addurnod y groen gwneud siŵr dy fod ti'n melchu waed yr oen. Mae tlodi yn fy enaid yn amgueddig. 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 Tlodi yn fy enaid yn amgueddig. Tlodi yn fy enaid. Tlodi yn fy enaid. Tlodi yn fy enaid. Mae tlodi yn fy enaid. Yn fy enaid. Rydych chi'n gwrando ar wpla22.wythdegwyth a gan sy'n nesa? O na! Mae tapiau wedi syrthio. Esgusodwch fi am eiliad. Dyma'r llyfr, Pierced for his transgressions. Rydw i yn mynd i ddarllen y broliant ar y cefn. A dwi'n mynd i wneud nodiadau wrth ddarllen, a mi fyddai'n cyflwyno'r nodiadau yn yr iaith Gymraeg i chi ar wpla. Mi fyddai'n crynhoi'r darllen. Yn lle darllen y llyfr, mi fyddai'n crynhoi. Cyn broliant, nôl â ni at y radio. Half an hour gone and Cardiff lead 1-0. Jayden Philligan on his first league start for Cardiff after a sweeping defence to attack move. Lovely ball by O'Dowda. Philligan tapped home. They've just had a bit of an escape, but Jamil O'Connell's made a brilliant tackle back. It's 1-0 Cardiff. Good. Da iawn. Diolch yn fawr iawn. Reit, diolch yn fawr. Diffoddwch yna. Da iawn. Nawr, beth oedd enw pundit, ffoniwch fi please, neu HBSS, SOS, say something ar y siart now. Beth yw ar y sgwrs? If you don't understand Welsh, who is the Radio Wales pundit there? I want his name. Can't remember his name. Jason. Yeah, Jason. Good. Jason McAteer? No. Jason Levitt? No. Jason Matthews? No. Jason Perry! Chi'n sylwi, os ydych chi'n cynnig ac yn methu, does dim ots, oherwydd mae'r ymenydd yn ymlacio. Does dim angen poeni os ydych chi'n gwneud camgymeriad. O gwbl. Jason Perry. Does dim angen poeni. Jason Perry. The doctrine of penal substitution states that God gave himself in the person of his son to suffer instead of us the death, punishment, and curse due to fallen humanity as a penalty, as the penalty for sin. Mae'r tlodi yn fy enaid. Es I allan am 7 o gloch bar yma I arddio, I blannu tatws ar gyfer y gaeaf. Es i'r ganolfan ddoe.
y ganolfan arddio. A daeth dyn ato fi a dweud, you looking for something, sir? I said, hello, mate. A wedodd e, you looking for something? I said, I'm looking for potatoes. I can't find any potatoes. A wedodd y dyn, come this way, sir. Oedd e fel Mr Ben. Chi'n cofio Mr Ben? Ai y dyn oedd yn tywys Mr Ben i'r ystafell gydd yn y cefn, ystafell newid. Nid Mr Ben oedd hwnna nag e. Na, y dyn dirgel. Does neb byth yn sôn am y dyn dirgel nag oes? Mae gen i DVD Mr Ben yn rhywle. Dwi'n mynd i wylio fe. A dwi ddim yn mynd i ysgrifennu crynodeb ohono fe chwaith. Na, i sgwennu crynodeb o hwn. The belief that Jesus died for us, suffering the wrath of his own Father in our place, has been the wellspring of the hope of countless Christians through the ages. So, dwi nawr yn gorfod darllen yn ddisgybledig a gwneud nodiadau. Dwi wedi cyrraedd. Mae Mrs P wedi cyrraedd. Da iawn. So, dyma le da i orffen. Ymunwch â mi yn wpla22.wythdegwyth i glywed fy nodiadau cyntaf am hwn a dathlu ar ôl buddigoliaeth Caerdydd. Hwyl fawr. Diolch. Come on, llygode, gweithio. Diolch.